Hello, teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ lawn peuˬ laꞈ sheh caˇ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi 21 hk'aw July ha pa 24 nyi, 25 nyi, shinˉ nyi, July ha pa 25 nyi shinˉ nyi hpuiˇ nyi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2 ma ka naˉ 47. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 47. Yawˇ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh chaw hk'a peu-eˬ yawˇ hui htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Teˇ nyi le le Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve chaw hui htaꞈ yawˇ hui ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ la piˇ chehˇ ve yoˬ. Maˇ la chehˇ laˇ, yawˇ k'ai chehˇ laˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ chi nyi chi nyi haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo miˬ k'oˍ pehˇ tuˬ teˇ hpaˍ yuˬ hu ve htaꞈ te puiˉ jaˇ ve yoˬ. Pehˇ tuˬ teˇ k'oˍ ehˉ hk'aw lo awˬ hkeh hk'aˬ ma chehˇ a laˇ kaꞈ, oˇ ve htaꞈ duˇ leh awˬ k'awꞈ lonˉ teˇ maˬ k'awꞈ te leh oˇ k'awꞈ lo k'awꞈ keu a leh pehˇ hu ve htaꞈ te jaˇ ve yoˬ. Hpehꞈ ve pehˇ k'o, g'aˇ hteꞈ maˇ la leh awˬ ku-e awˬ yehˇ maˇ maˇ cawˬ leh hawˉ caˇ g'a ve yoˬ. Hpehꞈ ve pehˇ k'o, miˬguiˬ jeꞈ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ chiˇ tawˆ la leh awˬ ku-e kaꞈ maˇ la leh awˬ hkawˇ kaꞈ bvuhˬ ve yoˬ. Pehˇ teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui miˬ k'oˍ duˇ hu a k'o, g'aˇ hteꞈ g'a teˇ g'aˇ g'a teˇ g'aˇ maˇ la ve yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui pehˇ hu caˇ ve chaw teˇ hpaˍ shiˍ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 1 te leh ka naˉ ve 4 hk'a gaˬ ngaˬ hui g'aw nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ la ve teˇ hpaˍ anˇ lawˬ lawꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yonˍ ve chaw 120 g'aˇ cawˬ aˉ leh, Peˍtruˆ bon maˍ leh chaw 3000 g'aˇ k'awꞈ pa la leh, k'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ bon k'awꞈ maˍ leh chaw 5000 g'aˇ pa maˇ la ve, 120 g'aˇ te leh 3000 te leh 5000 te leh shaˍ g'aˇ teˇ g'aˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ maˇ taˆ la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ a shu kaꞈ dawˇ cawˇ leh, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve chaw teˇ hpaˍ teˇ nyi le le maˇ maˇ k'awꞈ maˇ la tcuh piˇ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ sheh k'awꞈ k'ai taˍ ve Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi le le Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve chaw hui yawˇ hui ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ la piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi awˬ g'a maˇ la piˇ tuˬ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ k'ai piˇ tuˬ ve awˬ ti maˇ heˆ. Liꞈ hpu shiˍ paˍ shaˍ laꞈ lonˉ K.L. Kobar tehꞈ meh ve shaˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ yawˇ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ la tuˬ awˬ pon, yawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ te maˇ hpehꞈ g'a te chehˇ tuˬ ve kanˉ awˬ teˇ maˬ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve maˇ te maˇ hpehꞈ. Teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ oˉ k'oˍ pui ve, chaw mawˬ lonˉ hpawnˬ hpoˆ leh oˉ k'oˍ pui ve, yaꞈ nyi awˬ Covid 19 ve naˬ beuˬ pa taw chaw hpawnˬ hpoˆ leh oˉ k'oˍ pui ve, a nyi hk'awꞈ te maˇ hpehꞈ, chi hk'awꞈ te maˇ hpehꞈ, dawˇ haˍ lawꞈ lawꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ htaˇ, chaw mawˬ lonˉ kaꞈ teˇ geh G'uiˬsha geh hpawnˬ leh oˉ k'oˍ hpawnˬ pui htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo maˇ te maˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw leh, maˍ daꞈ sheˆ daꞈ ve leh bon hkawˇ maˍ ve, bon hkawˇ maˍ piˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ cawˇ ve maˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ shiˍ la puiˉ la tuˬ, uiˍ la heh la tuˬ, yeˬ la tuˬ awˬ pon, leuˉ leh daꞈ la tuˬ awˬ pon, maˍ daꞈ sheˆ daꞈ ve bon hkawˇ maˍ ve teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw maˇ te maˇ hpehꞈ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon g'a maˍ chehˇ ve, Liꞈ hpu g'a maˍ chehˇ ve, maˍ ve sheˆ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a te loˆ a tuˬ ve G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ, shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ chawˇ awˬ paˆ te daꞈ ve fellowship k'o, awˬ chawˇ paˆ te daꞈ ve k'oˆ ve chi g'a guiˇ daꞈ ve, g'a ga daꞈ ve pa taw yaꞈ nyi awˬ chaw maˇ g'a hpawnˬ hpoˆ meh k'oˆ ve Covid ve awˬ liˇ chi haˍ jaˇ la-oˬ ve yoˬ. Teˇ yehˬ teˇ yehˬ k'ai maˇ gaˬ, guiˇ maˇ gaˬ, dawˇ haˍ tuˬ cawˬ la-oˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la tuˬ awˬ pon leh awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ lehˬ, teˇ nyi teˇ nyi bon yehˬ hk'aw lo yawˇ hui teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh awˬ chawˇ te daꞈ ve, awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve k'oˆ ve chi, baˆ law g'uiˬ law daꞈ naꞈ uˉ te daꞈ hk'u te ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ lawn k'oˆ daꞈ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ lawn teˇ geh hpawnˬ hpoˆ te ve htaꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o proclaim le, G'uiˬsha ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, bon hkawˇ maˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn bon hkawˇ maˍ toˇ ve teˇ hpaˍ g'a te ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o witness k'oˆ ve teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve, hkawˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh service, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ leh awˬ ceˬ te ve bon kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ te k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hk'aˬ hk'e te kaꞈ uiˍ la maˇ g'a ce. Yaꞈ nyi awˬ Saˍtanˍ lehˬ Covid naˬ beuˬ chi htaꞈ hpehˇ peu a laˇ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ g'a hpawnˬ hpoˆ tuˬ, chi pawehˇ maˇ g'a te tuˬ, bon teˇ geh maˇ g'a lawˬ tuˬ, teˇ geh maˇ g'a ga daꞈ tuˬ awˬ pon hk'e te yuˬ hpaˆ laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na oˇ hk'e te hpaˆ k'ai k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la ve maˇ heˆ, yawˇ k'ai tuˬ yoˬ. Covid naˬ biˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ce k'ai tuˬ yoˬ. Yawˇ hk'e maˇ g'a ce k'ai tuˬ awˬ pon Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ kanˉ lonˉ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ leh Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve chaw hui teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ loꞈ-e leh aˉ lehꞈ hk'a shuˍ, awˬ g'euˆ hk'a shuˍ, awˬ bon cawˬ ve kanˉ htaꞈ g'a te tuˬ ve. Oˇ hk'e htaˇ, shu nyi leh, shu anˇ leh shu yonˍ ve chaw maˇ maˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law. G'uiˬsha kanˉ te laˇ tuˬ ve law. Chi pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ k'o, ngaˬ hui te maˇ g'a ve kanˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha te laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ hk'a leh huˉ yeˬ taˍ ve awˬ lawn, Kaˇlaˇ hpu ve liꞈ mehˆ jiˬ ngaˇ mehˆ chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ shaˍ lonˉ Doctor Simon Pong Kha Ang tehꞈ k'oˆ ve teˇ g'aˇ, yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ yawˇ k'oˆ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, the groaning church ceˇ, ciˍ yaˍ fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve. Ca taw Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ te hpaˇ hpaˇ ngaˇ ngaˇ hpaˇ k'ai ve hk'awꞈ gaˬ k'o hk'awꞈ, maˇ la ve k'o hk'awꞈ gaˬ k'o hk'awꞈ hpehꞈ ve, ciˍ yaˍ ve, tiˇ pehˍ ve, awˬ suhˍ g'a sheˆ ve, mehˆ g'uiˬ g'a yaꞈ ve, maˍ tuˉ raˆ g'a hpehꞈ ve, oˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ awˬ yawˇ hpehꞈ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yeˬ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve ceˇ. K'o awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a sha sha a shaꞈ teꞈ taˍ ve maˇ heˆ awˬ, ciˍ yaˍ fawˉ mehˍ ve toꞈ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui G'uiˬsha hk'aw nyi ma yeˬ taˍ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, yawˇ k'oˆ ve the glowing church ceˇ, cawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ k'o, haˍ ve chaw, sha ve chaw, hk'a shuˍ ehˍ pehˍ yehˬ leh yawˇ hui chi awˬ htaꞈ maˇ hpehꞈ le. Nyi ma sha leh hawˍ daꞈ jaˇ ve, hui hawˍ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve, cawˬ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ taˍ ve. A shu Hkriꞈ yaˇ hui yonˍ ve yeˬ jaˇ ve teˇ maˇ heˆ. A shu Hkriꞈ yaˇ hui haꞈ daꞈ ve nyi a leh, paˇ g'uiˬ kaꞈ k'aw lawꞈ lawꞈ hpehꞈ gaˇ jaˇ ve nyi ma cawˬ htaˇ hk'a gaˬ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ taˍ ve yoˬ. Mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a shuˍ ehˍ yehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yawˇ hui hk'aw lo the growing church k'oˆ ve, shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ lawn teˇ nyi le yawˇ hui chehˇ kuiˬ gaˬ kuiˬ teˇ kaˬ lo shaˉ hkiˆ hkanˍ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi htaꞈ hpehꞈ le growing, uiˍ la ve, maˇ la ve, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi g'aˬ teˇ g'aˬ uiˍ la ve, g'aˬ teˇ g'aˬ chaw maˇ la ve yoˬ. Awˇ moˍ teˇ moˍ, awˇ maˬ teˇ maˬ the giving church, hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ hui shu htaꞈ piˇ ve, tanˇ ve, ga ve, hkehˉ chaw haꞈ yuˬ piˇ ve, bon kanˉ teˇ hpaˍ ga ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ tanˇ ve k'oˆ ve chaw cawˬ kaꞈ maˇ cawˬ kaꞈ, yawˇ hui ve a shaꞈ hk'a shuˍ shawˍ leh piˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ hkuiˉ puiˍ taˍ gawˬ taˍ ve pa taw, yeˬ k'ai ve yoˬ. Ngaˇ maˬ ji teˇ maˬ lehˬ the going church, teˇ kaˬ tiˉ maˇ chehˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ tanˬ leh teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ k'ai leh, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ zuhˆ k'ai ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ tanˬ leh, Aˍtiˆawˍ hpawˇ te leh, Aˍshaˆ maˇ naˆ hpawˇ te leh, Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ te leh, teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ bon maˍ toˇ k'ai ve hk'e le. Chehˇ a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ heˆ, k'ai leh hk'e te maˍ toˇ ve awˬ hk'aw lo te ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ chi awˬ hkuiˉ puiˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la taˍ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui shaˍ lonˉ Doctor Simon Pong Kha Ang yawˇ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a g'aw ve yoˬ. Chi pa taw oˇ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ leh poverty haˍ g'awˇ ve yoˬ. Maˇ paw sha. Yaꞈ nyi awˬ co hk'e mehˆ haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ tuꞈ tuꞈ hkanˍ hkanˍ ve hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ ve htawˇ, piety, bon hk'aw shiˉ hk'aw lo yawˇ hui nyi ma ha lehˬ jaˇ, bon hk'aw shiˉ hk'aw nyi ma yeˬ jaˇ, nyi ma pfuhˇ jaˇ. Chi pa taw yawˇ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, power, kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ piˇ leh uiˍ la mvuh la tcuh ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi awˬ co-e Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ, a shu teˇ co-e aꞈ maˇ ca shuˍ-oˬ le, wealth tehꞈ k'oˆ ve, paw sha ve, hpehꞈ sha ve, awˬ hk'ehꞈ mvuh la ve, cuˇ yiˍ cawˬ la ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ k'o, bon yehˬ lonˉ k'oˆ kaꞈ uiˍ jaˇ, caꞈ hk'eu taˍ leh, kaˇ taˍ leh, caꞈ poꞈ taˍ leh, hk'a gaˬ kaꞈ cawˬ chehˇ-oˬ ve, chi hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ chi awˬ hk'aw leh, chi hui hui chi ma ma le daꞈ jaˇ ve, paw sha jaˇ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le g'awˇ teˇ nehˆ lawˇ kiˍ saˍ la ve, miˬguiˬ yaˇ hk'e le hpehꞈ la ve, cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ htaˇ, hpu shi cawˬ jaˇ htaˇ, chi hk'e oˇ hk'e hpehꞈ htaˇ, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve awˬ htaiˍ teˇ hpaˍ yuˬ teh ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ hpehꞈ la chaw, miˬguiˬ yaˇ ca k'awꞈ shuˍ la ve le. Paw sha jaˇ laˇ ve pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu buiˇshaˆaˉnaˆ chaw maˇ peuˬ miˬguiˬ yaˇ hk'a shuˍ k'awꞈ hpehꞈ la leh, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, wickedness, co ha hpawˇ lo k'o, awˬ g'aˇ k'awꞈ nuˇ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'o, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, haˍ g'awˇ jaˇ kaꞈ bon hk'aw ha lehˬ jaˇ leh kanˇ paˆ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, paw sha jaˇ leh miˬguiˬ yaˇ hk'a shuˍ hpehꞈ k'ai leh, co ha awˬ g'aˇ nuˇ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ htaˇ, yaꞈ nyi chi teˇ hkui nawˬ ngaˬ chehˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'aˬ hk'e ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ chehˇ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ hk'a shuˍ maˇ la ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ chehˇ laˇ. Maˇ heˆ leh, yaꞈ nyi awˬ co Hkriꞈ yaˇ hk'a shuˍ hpu li pehˉ li paˇ hpaˇ ngaˇ ngaˇ te leh mehˉ k'ai, yawˇ k'ai chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ laˇ. Maˇ la chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. To nuˇ to shaˆ hpehꞈ ve pehˇ tuˬ neˉ awˬ ngaˇ chi hkeh yuˬ haw leh awˬ k'oˍ te piˇ-a k'o, awˬ ha hkeh awˬ hiˉ hkeh k'awꞈ maˇ la g'a ve. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ teˇ g'aˇ yonˍ ve pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu ve laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ la tuˬ awˬ pon g'a te tuˬ ve awˬ chi, ngaˬ hui teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˬ ehˉ paw tuˬ ve lehˬ, yawˬ ehˉ ceh tiˉ yoˬ. Yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ. Ngaˬ hui yawˬ ehˉ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui k'awꞈ yawˬ ehˉ maˇ maˇ k'awꞈ paw tawˆ la tuˬ awˬ pon awˬ vuiˬ ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve hk'aw hk'awꞈ taˍ tuˬ le. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ ve law. Teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve nyi ma pa ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh le, centrifugal, awˬ k'aw ji awˬ te leh g'aw tawˆ e ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ tanˬ leh, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a te leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ nyi ma taˍ pa leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh g'a jiˇ k'ai k'ai ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ baˬ awˬ te leh ji loꞈ la ve k'o, awˬ leh meuˇ k'o ca cuˬ e ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh awˬ jaˇ lo uiˍ tawˆ e ve k'oˆ ve chi chaw, hk'aˬ hui chi hui kaꞈ uiˍ k'ai g'a ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ chi hk'e g'a te uiˍ k'ai tuˬ ve. Ca lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˇ paˆ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ, mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ nawˬ hui ngaˬ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law. Ca yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ maˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ laˇ-oˬ ve yoˬ k'oˆ k'o, chi ve aˬ g'a uiˍ k'ai tuˬ ve yoˬ. Awˬ moˍ pehˬ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ, yawˇ k'ai tuˬ maˇ heˆ, hpaˆ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi maˇ maˇ cawˬ la tuˬ G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve. Oˇ hk'e te laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a te chehˇ ve aˬ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, liꞈ bon hkawˇ maˍ ve, shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, awˬ chawˇ te daꞈ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve, shaˉ hkiˆ hkanˍ daꞈ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ ve bon kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ-a k'o, uiˍ la tuˬ ve aˬ G'uiˬsha te laˇ tuˬ ve. Chi ve aꞈ maˇ te k'o lehˬ, uiˍ la tuˬ G'uiˬsha te laˇ maˇ g'a. Ca taw yaꞈ nyi ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la chehˇ ve laˇ, maˇ la chehˇ ve laˇ, maˇ heˆ leh yawˇ k'ai chehˇ leh i k'ai chehˇ ve laˇ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi lehˬ bon nyi shinˉ nyi hpehꞈ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ tanˬ leh, awˬ hpawˇ awˬ miˇ yehˬ k'a te leh miˬguiˬ hk'a zehˬ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ, uiˍ la tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ kuiˬ a shu yawˇ awˬ to hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, nyi ma hk'aw hkanˍ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, co ha awˬ g'aˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ keu-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha gu teh taˍ laˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nawˇ la peuˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ g'a maˇ la tuˬ yoˬ, g'a uiˍ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha yuˬ uiˍ yuˬ mvuh laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ, po te kuiˬ te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, shiˍ ve puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ geh g'a henˇ yuˬ taˍ peuˬ ve hk'e le. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ uiˍ la tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ kuiˬ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to hpehꞈ ve law. A shu yawˇ awˬ to nyi ma pa leh, a shu yawˇ awˬ to Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh, a shu yawˇ awˬ to chaw suhˉ hpehꞈ leh, a shu yawˇ yehˬ k'a htaꞈ tanˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ miˬguiˬ hk'a zehˬ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve nyi ma teˇ shiˍ le htaꞈ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw mawˬ lonˉ hpawnˬ hpoˆ maˇ g'a kaꞈ, ngaˬ hui line awˬ hk'aw lo ceh te leh bon hkawˇ g'a na htawˇ, hk'aˬ ve saˍ laꞈ hk'aˬ ve teˇ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ laˇ kaꞈ, ngaˬ hui nyi ma hk'a dehꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a leh bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ mvuhˇ awˬ hk'aw lo cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ ce kuiˬ tawˇ kuiˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh ga laˇ-oˆ. Maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ piˇ sheˍ. Bon nyi shinˉ nyi chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te kuiˬ te cawˇ ve daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ leh nawˬ htaꞈ haꞈ leh, nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma ngaˬ hui geh chehˇ leh nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ tuˬ leh g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ pon ha lehˬ dawˇ sha ve shinˉ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ mehˍ.